Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg Hmoob thiab tsoom sawv daws. Zoo siab ntau thiab ua tsaug uas nej sawv daws los koom nrog kuv mloog zaj me dab neeg Lauj Pov ntawm no. Yog li ntawd lub sij hawm ntawm no kuv yuav los mus tham txuas ntxiv uas yog zaj dab neeg Lauj Pov, tam sim no yuav yog ntu ob lawm. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas Lauj Pov nws tau tawm hauv lawv lub zos tuaj mus ncig lawm, yog li ntawd nws txawm ntim su thiab nws kuj nqa nws txiv rab ntaj uas yog thaum ub nws txiv yog ib tug tub rog es nws txiv tau ntaus tau ib rab ntaj loj thiab zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum no nws nqa nws txiv rab ntaj thiab nws tau ntim su tawm tuaj mus lawm. Yog li ntawd nws txawm taug kev tuaj mus rau sab hnub tuaj. Nws thiaj li tuaj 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 mus lawm, tuaj tuaj tuaj, tuaj mus lawm ntau ntiav niam ntau hnub. Yog li ntawd nws tuaj tuaj muaj ib hnub nws txawm tuaj txog rau ib lub hav zoov. Lub hav zoov no nws yog ib lub hav zoov uas muaj ntoo txwj ntoo laus, yog lub hav zoov txwj hav zoov laus uas xyoob ntoo mas dub nciab doog diaj xwb, hav zoov nuj txeeg txias zias xwb. Nws tuaj tuaj txog rau lub hav zoov ntawd nws txawm tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Lauj Pov tuaj txog rau ntawm ib lub qab tsuas ntawd, Lauj Pov thiaj li tau txiav txim siab los mus so ib hmo rau ntawm lub qab tsuas ntawd. Lub sij hawm thaum Lauj Pov tuaj so rau lub qab tsuas ntawd ces Lauj Pov thiaj li nkag mus xauj rau tim lub qab tsuas, nws kuj muaj qhov chaw qhuav qhawv du lug, txawm nag los los yeej yuav tsis ntub thiab. Yog li ntawd Lauj Pov thiaj li txo Lauj Pov cov khaub ncaws los sis Lauj Pov tej khoom Lauj Pov nqa ntawd coj los rau ntawm lub qab tsuas ntawd. Lauj Pov thiaj mam li mus sau tau taws coj los rauv rau ntawm lub qab tsuas ntawd. Lauj Pov thiaj li nyob qhov ntawd pw qhov ntawd. Lub sij hawm thaum tsaus ntuj ib pliag xwb ua li cas ntuj teb ntsiag txiaj, ntsiag moo to, tsis hnov ib lub suab kab suab noog quaj li. Lauj Pov nyob nyob tib pliag ua li cas txawm hnov maub tsis tsuag tsis tsuag tom hav zoov los. Lauj Pov thiaj li tsa kiag qhov muag ntsia mus, ua li cas yog ib tug txiv neej laus tawm, muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 40 tawm mus rau 50 xyoo ntawd. Nws thiaj li los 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 txog ntua rau ntawm Lauj Pov thiab ntawm lub cub tawg. Nws thiaj li hais rau Lauj Pov hais tias, Au, me tub, koj yog leej twg thiab koj tuaj qhov twg tuaj, vim li cas koj thiaj li los so rau ntawm no thiab? Yog li ntawd Lauj Pov thiaj li qhia rau nws hais tias Lauj Pov, lub npe hu ua Lauj Pov, nws tau tuaj rau sab hnub poob tuaj. Qhov nws tuaj no yog nws tuaj mus ntoj ncig teb chaws, tuaj mus nrhiav niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, seb cov Hmoob uas khiav rau Suav teb los ntawd nws ho mus nyob ua zej ua zos rau qhov twg rau qhov twg lawm. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd tus txiv neej laus uas tau los nrog Lauj Pov sib tham ntawd nws thiaj li hais rau Lauj Pov hais tias, Kuv kuj yog cov Hmoob nyob ib cheeb tsam ze ntawm no thiab xwb. Qhov kuv tuaj no yog kuv tuaj mus laij hav zoov tua nas tua noog thiab xwb. Tiam sis tam sim no ua rau kuv nrhiav tsis tau txoj kev rov qab mus tsev lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li hnov koj rauv rauv taws phov phov tom no, kuv thiaj li los ntawm koj no, kuv thiaj li xav tias cia kuv yuav los thov nrog koj so ntawm no ib hmo rau tag kis ntuj kaj, seb kuv nrhiav puas tau kev mus ces kuv mam li mus rau tim zos. Thaum no Lauj Pov los nws kuj tsis xav dab tsi ntau thiab, Lauj Pov kuj hais rau nws hais tias, Tau kawg mas yawm txiv, yog hais tias koj ho nrhiav tsis tau kev mus tsev lawm no los koj los nrog kuv nyob ntawm no ib hmo rau tag kis. Yog hais tias ntuj kaj lawm koj ho pom qab kev mus tsev los mam li mus, yog tias nrhiav tau kev mus lawm tej zaum kuv kuj yuav nrog koj mus lawm tim nej zos thiab. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd kiag xwb tus txiv neej laus ntawd thiaj li tau los nrog Lauj Pov zaum ntawd. Tiam sis cas nkawd los zaum zaum ib pliag xwb Lauj Pov ua tav muag ntsia rau nws ua li cas nws coj txawv txawv tsis thooj li tib neeg kiag. Tam sim ntawd Lauj Pov thiaj li tau thau mov thiab thau txhua yam los noj. Thaum ntawd Lauj Pov hais kom nws nrog Lauj Pov noj tiam sis ua li cas zoo li nws tsis txawj noj li, nws noj mov ua rau mov poob dawb vog li. Thaum Lauj Pov thiaj ntsia ntsia nws, Lauj Pov thiaj li muaj qhov xav me ntsis rau nws lawm hais tias xyov nws puas yog neeg. Ua li cas tib lub sij hawm ntawd kiag xwb, tus txiv neej laus ntawd nws noj noj tsis tau mov li, ua rau nws txaj muag rau Lauj Pov thiab nws xav tias tej zaum Lauj Pov yuav xav li cas rau nws lawm. Yog li ntawd tos nco xwb nws txawm cia li txia ntshis ua tib tug txiv tsov txaij nraug kha loj heev, luaj nkaus li ib tug ncaim nees, quaj nrov mloog ntawd xwb. Thaum ntawd ua rau Lauj Pov ceeb kiag plaws, Lauj Pov thiaj li txav zog rau tim phab pob tsuas, tim phab qab tsuas tid. Lauj Pov thiaj mam li thau zog Lauj Pov rab ntaj los, Lauj Pov thiaj li hais kiag rau nws hais tias, koj tus ntawm koj yuav ua neej txawm ua kiag, yuav ua dab txawm ua kiag seb, yog hais tias koj tseem tsis khiav mus thiab koj tseem los xav los ze kuv thiab koj txhob tu siab rau kuv na. Lub sij hawm ntawd tus txiv tsov ntawd nws cia li quaj kiag ob suab nrov nrov thiab khawb av ua rau av mas ya ris nqug tam sim ntawd. Nws thiaj li tib cuam ya tuaj rau tim Lauj Pov. Lauj Pov thiaj li zam kiag rau sab xis sab tod ua rau nws ob sab tes cov rau tes mus khawb nrov kig kawg rau tim phab pob tsuas uas Lauj Pov pheeb rau tid. Tam sim ntawd lub sij hawm thaum Lauj Pov zam kiag rau sab tod, Lauj Pov thiaj li tib ntaj sab tod tuaj raug kiag tus tsov no lub pob ntseg, tu kiag daim nplooj ntseg sab laug ntawm tus tsov ntawd tu kiag. Tus tsov quaj ib suab nrov mloog thiab. Tam sim ntawd tus tsov tig loo tuaj ntsia tom Lauj Pov rov qab tib plhaw tuaj tod, tiam sis Lauj Pov dov kiag hauv av nkag hauv qab tus tsov, tus tsov plhaw sab saud tuaj, Lauj Pov thiaj dov kiag rau hauv qab tshwm plaws sab tom no lawm thiab. Tus tsov dhau plaws sab tod ua av ya ris nqug sab tod thiab tig loo rov qab tuaj nyooj nrov mloog tuaj thiab. Tus tsov rov qab tib dhia tod tuaj, Lauj Pov rho Lauj Pov rab ntaj tib ntaj rov tav raug kiag tus tsov qhov ncauj. Thaum lub sij hawm tus tsov dhia tod tuaj thiab nws rua ncauj loj loj teg tus tsov qhov ncauj ua qhov ncauj ces phua rhe, qhov ncauj ntuag tas, tus tsov poob nrov poog tam sim ntawd. Tus tsov huaj cheej ib pliag tuag kiag. Thaum no lub sij hawm thaum tus tsov tuag lawm, ua rau Lauj Pov nws kuj ib ce mas tshee laim dais thiab nws kuj xob ib ce kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias nws los kuj nyuam qhuav yog ib tug tub hluas thiab xwb, nws yeej tsis keev ntsib tej teeb meem, tej xwm txheej uas zoo li no dua li thiab. Tab sis mas twb vim yog hais tias nws yog ib tug neeg uas txawj txuj ci tes taw ntau tsav ntau yam, yog li ntawd nws muaj qhov ntshai thiab los nws thiaj li tsis ntshai heev luaj twg thiab. Lub sij hawm thaum Lauj Pov tau muab tus tsov tua tuag rau ntawd lawm, Lauj Pov thiaj li rov qab mus kho taws cuam taws ntws ua hluav taws cig loj li loj. Yog ntawd thaum no Lauj Pov los kuj muaj qhov ntshai lawm thiab nws thiaj li tsis tau luag pw lawm. Hmo ntawd nws thiaj li khooj ib hmos rau ntawm lub qab tsuas ntawd lawm xwb, yeej tsis tuaj ib tug dab ntub kiag. Yog li ntawd thaum sawv ntxov uas kab noog twb quaj zom zaws thiab lub ntuj twb kaj dawb vog lawm, nws thiaj mam li rov qab los npaj tsuag tsuag ib qho tshais noj tag nrho, ces lub ntuj kaj kiag hnub txawm pib tawm liab pliv puag tim npoo roob lawm. Thaum no Lauj Pov thiaj mam li lug raws zaj qab taw tsua ntawd mus rau tom ntej lawm. Nws mus mus kuj tsis deb tom ntej xwb, yog li ntawd nws kuj pom muaj hniav riam hniav txuas ntxim li yog muaj Hmoob tuaj mus yos txiav dej txiav taws los yog tias tuaj mus laij hav zoov txog tej ntawd lawm. Nws thiaj li maj mam mus mus raws tej ntawd saib saib mus ua li cas nws mus ib pliag txawm mus tshuam rau ib txoj kev du tsawv lawm ntag. Thaum no nws thiaj li taug txoj kev ntawd mus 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 tsis ntev xwb kuj mus pom Hmoob tej liaj tej teb. Yog li ntawd nws thiaj li paub hais tias ntawm no muaj zos Hmoob nyob ze lawm, nws thiaj li raws kev ntawd mus. Nws mus mus muaj li, yuav luag muaj li ib tav su, nws kuj mus tshwm rau ntawm Hmoob ib lub zos. Yog li ntawd lub zos Hmoob ntawd nws kuj yog ib lub zos uas tsis tshua loj pes tsawg thiab, muaj cov tib neeg nyob kwv yees li ntawm 20 30 lub qhov muag tsev xwb. Thiab lub zos Hmoob no nws kuj tsis yog ib lub zos qub qub thiab, nws kuj yog ib lub zos nyuam qhuav los nyob tshiab thiab xwb. Yog li ntawd, Lub zos Hmoob no kuj yog cov kwv tij Hmoob uas khiav rau sab Suav teb los, lawv nyuam qhuav los rhawv lub zos ntawd tau li ib xyoo ob xyoo no thiab xwb. Thaum no Lauj Pov thiaj li nkag mus rau hauv lub zos no, Lauj Pov thiaj li mus rau puag tom plawv zos. Lauj Pov thiaj li nug hais tias, ua li tus tswv zos uas kav lub zos no lub tsev nyob qhov twg? Thiaj li txawm muaj ib tug poj niam Hmoob hais rau Lauj Pov hais tias, o, peb tus tswv zos uas kav peb lub zos no los nws lub tsev nyob rau tom ntej tod, koj mus dhau lub no rau tod thiab ib lub tod xwb ces yog tus tswv zos lub lawm. Yog li ntawd Lauj Pov thiaj li tau mus raws li tus poj niam Hmoob no hais. Lauj Pov mus tib pliag tom ntej xwb Lauj Pov thiaj mus pom ib lub tsev, zoo li lub tsev ntawd nws loj tshaj li txhua lub ntag. Lauj Pov thiaj li tau mus nug hais tias, ntawm no puas yog tswv zos lub tsev os? Lub sij hawm ntawd muaj ib tug ntxhais nyob rau nraum zoov, nws thiaj li hais tias, au, koj tuaj nrhiav kuv txiv los? Kuv txiv yog tus tswv zos ntawm no mas, kuv txiv nyob hauv tsev os. Yog li ntawd thaum no tus ntxhais ntawd thiaj li tau mus hu nws txiv tuaj uas yog tus tswv zos ntawd tuaj. Tuaj txog nraum no thiaj li, tus tswv zos thiaj li hais rau Lauj Pov hais tias, koj tuaj los me tub? Es koj nyob rau qhov twg tuaj thiab koj yuav tuaj mus lawm qhov twg? Vim li cas koj ho tuaj txog rau ntawm peb zos no? Ntawm peb zos no yog lub zos uas nyob deb kawg li, yeej tsis tshua muaj neeg dhau kev tuaj mus txog li, thiab cov neeg tuaj los yeej tsis yog tuaj ib leeg li koj, lawv yeej tuaj li ntawm peb plaub leeg plaub tsib leeg, thiab ntev ntev lawv mam tuaj txog ib zaug xwb, es yog li koj ne tuaj qhov twg tuaj? Thaum no Lauj Pov thiaj li tau teb rau tus tswv zos ntawd hais tias, o, kuv los, kuv lub npe hu ua Lauj Pov, kuv tuaj rau sab hnub poob tuaj, uas yog sab npua ciam teb Nyab Laj thiab Suav thiab Nplog ntawd tuaj. Tam sim no kuv yuav tuaj mus ntoj ncig, tuaj mus saib niam txiv kwv tij neej tsa, tuaj mus nrhiav zej nrhiav zos nrhiav niam txiv kwv tij neej tsa seb sawv daws puas noj qab nyob zoo xwb. Tab sis mas kuv tuaj txog nej zos no lawm kuv los kuj tsis paub leej twg li thiab, yog li ntawd kuv thiaj li xav los thov so rau ntawm koj uas yog thawj tswv zos no li ib hmo los yog ob hmo rau kuv mam li mus no. Thaum no tus thawj tswv zos ntawd thiaj li tau hais rau Lauj Pov hais tias, tau kawg me tub, tsis muaj teeb meem, yog koj tuaj txog ntawm no lawm ces kav tsij los hauv tsev, los zaum hauv tsev haus dej rau muaj dab tsi wb mam li tham. Yog ntawd Lauj Pov thiaj li tau mus rau hauv tus tswv zos lub tsev lawm. Thaum no Lauj Pov thiaj li tau so rau hauv tus tswv zos lub tsev li ib hmo. Hmo ntawd tus tswv zos no thiaj li npaj hmo tau rau Lauj Pov thiab tus tswv zos nkawd noj lawm. Nkawd tseem nyuam qhuav noj noj hmo tas ntsaig mov kiag xwb, ces muaj ib lub tsev nyob nram qab tus tswv zos no. Lauj Pov thiab tus tswv zos no txawm hnov ua cas tib neeg qw cuag dab tsi, quaj cuag dab tsi. Lauj Pov thiaj li tau nug rau tus tswv zos no hais tias, tswv zos, hauv nej lub zos no yog muaj teeb meem dab tsi ua li cas lub tsev nram qab nrad lawv ho quaj thiab qw cuag dab tsi li ntawd? Yog li ntawd tus tswv zos no los nws kuj tau teb rau Lauj Pov tias, kuv los kuj tsis paub thiab, hauv peb zos no yeej muaj ib qho teeb meem txawv txawv, nws kuj tsis yog muaj tas li thiab, tiam sis ib ob lub hlis twg yeej yuav muaj ib zaug, yeej muaj neeg muaj mob muaj nkeeg, tej tug txog rau qhov ploj thiab tuag tau. Yog li ntawd kuv kuj tsis paub thiab hais tias tam sim no nws yog li cas, tab sis mas wb twb noj hmo tas lawm ces cia wb mus saib seb yog li cas. Thaum no tus tswv zos no thiaj tau coj Lauj Pov nkawd tuaj mus rau nram yim Hmoob uas lawv quaj thiab qw cuag dab tsi nrad. Thaum no nkawd tuaj txog ntua xwb tib neeg nyob puv nkaus tsev, tus quaj los quaj, tus qw los qw, tus hais li cas los yeej muaj tag. Thaum no tus tswv zos thiaj tuaj, ces Lauj Pov thiab tus tswv zos nkawd thiaj li txim kiag mus rau ntawm qhov uas neeg ntsauv coob coob ntag. Thaum no tus tswv zos thiaj li tau nug rau cov neeg ntawd hais tias, yog ua li cas ua cas es nej ho yuav quaj thiab qw tag npaum no thiab nej yuav ntsauv coob luaj no li? Lub sij hawm ntawd tus txiv tsev uas nyob rau lub tsev ntawd thiaj li tau teb rau tus tswv zos hais tias, ub, tsis paub xyov yog li cas lawm thiab thawj tswv zos, xyov vim li cas hnub no kuv thiab kuv poj niam wb coj wb cov me nyuam mus tom teb. Hnub no peb kuj mus ua teb ib hnub tsis muaj dab tsi, tab sis mas nyob li yav yuav tsaus ntuj no, ces wb tus me tub ntxawg nws txawm cia li hais tias diam diam taub hau nkees nkees no ces peb txawm los tsev. Ces nyuam qhuav los txog tom tog kev xwb ces Tus me tub no hais tias mob plab heev lawm thiab no ces thaum no ces nws yeej mob plab heev quaj li quaj, pos plab yuav los lawm xwb. Yog li ntawd thiaj muab nws coj los txog tsev, peb thiaj li nyuam qhuav los txog tsev ib pliag zoj no xwb. Tam sim no nws quaj li quaj li qw tias nws mob plab lawm xwb, tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd kiag xwb, ua cas lawv tseem sib tham tib pliag xwb cas tus me tub uas hais tias mob plab ntawd nws cia li ntsej muag daj tag, twb quaj tsis tau qw tsis tau li lawm, tib tug me qi muag nti, tsuas yog tshuav txoj sia tsis tau tu lawm xwb. Thaum no kiag xwb Lauj Pov thiaj li tau txav zog mus tuav kiag sab tes thiab xuas zoj lub plab. Lauj Pov thiaj li hais tias, Ub, raws li kuv saib xwb mas ntshe nej mus nphav tau luag neeg nyob hauv pem teb lawm na. Yog li ntawd luag thiaj li ua rau neb tus me tub zoo li no. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd sawv daws ntsia zom zaws tuaj mus rau Lauj Pov, lawv thiaj mam li saib Lauj Pov tseeb tseeb ua li cas Lauj Pov ho tsis yog cov neeg nyob hauv zos thiab, thiab nws kuj tseem yog ib tug tub hluas uas nyuam qhuav muaj li 15 16 xyoo xwb, tiam sis cas nws los hais ib co lus txawv txawv li ntawd. Thaum no lawv thiaj li ntsia zom zaws thiab hais rau Lauj Pov tias, Koj yog leej twg thiab koj tuaj qhov twg tuaj? Vim li cas koj ho hais li ko? Thaum no tus thawj tswv zos thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, Tus ntawm no lub npe hu ua Lauj Pov, nws tuaj kev deb tuaj, yog li ntawd nws tuaj so rau ntawm kuv tsev. Es wb hnov nej tham ntshoo nrooj thiab qw cuag dab tsi, kuv thiaj tau coj nws wb tuaj saib nej, saib yog muaj dab tsi xwb. Lub sij hawm thaum ntawd xwb Lauj Pov thiaj tau hais kiag rau tus thawj tswv zos thiab tus txiv tsev ntawd hais tias, Tam sim no peb yuav qeeb tsis tau lawm, nej tus neeg ntawm no yog raug dab hauv pem teb lawm. Yog li ntawd yog tsis maj ntshe yuav pab tsis tau nws. Yog li ntawd tib lub sij hawm thaum ntawd kiag xwb tus txiv tsev ntawd thiaj li tau los mus thov thiab hais rau Lauj Pov hais tias, Ub, tus me tub los yog tus me kwv, yog hais tias koj paub li ko lawm no thov koj pab kho kuv tus me tub kom zoo rov qab los thiab. Es txawm koj yuav xav tau nyiaj tau txiaj ntau npaum li cas los wb ob niam txiv wb mam li nrhiav rau koj. Thaum ntawd Lauj Pov thiaj tau hais rau tus txiv tsev no hais tias, Tej ko tom qab mam li tham, tab sis mas kuv twb tuaj txog ntawm no lawm, neb tus me tub kuv mam li pab kom kawg kuv lub peev xwm saib kuv pab puas yuav tau. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, Lauj Pov thiaj li tau thau kiag ib txoj khaub hlab liab ntawm Lauj Pov duav siv los, thiab nws txawm ua kiag ib zaj khawv koob rau coj los khi kiag rau tus me tub no lub caj dab. Thaum ntawd Lauj Pov thiaj li tau hais tus txiv tsev no kom nws npaj ib teg tsau rau Lauj Pov. Nws thiaj li phua tsuag tsuag tau ib teg tsau rau Lauj Pov, Lauj Pov thiaj li muab zes kiag cig lam lug lawm. Lauj Pov thiaj li hais rau lawv hais tias, Nej kav tsij saib tus me tub no kom zoo zoo na. Tam sim no kuv twb ua khawv koob me ntsis coj los tiv thaiv tej dab txeeg dab qus no lawm thiab. Tej zaum yuav tsis ua li cas lawm, tab sis mas nej tau saib xyuas nws kom zoo zoo es kuv yuav tau tawm mus lob me ntsis tshuaj rau mam li los. Thaum ntawd Lauj Pov thiaj li tau tawm kiag rau nraum zoov ncaj qha mus rau puag tim ntug zos lawm ntag. Lauj Pov thiaj li mus yos tsuag tsuag ib pliag zoj, Lauj Pov thiaj pom kiag ib tsob tshuaj uas yog cov tshuaj uas yuav siv coj los kho rau cov neeg uas raug cov dab ntxaug dab hauv av ntawd. Lauj Pov thiaj li tau dawj tsuag tsuag tau tsob tshuaj ntawd thiaj li nqa kiag los. Thaum lub sij hawm Lauj Pov nqa kiag los txog rau tim tsev, Lauj Pov thiaj li muab ib qho coj los tsoo tsuag tsuag coj los qhwv kiag rau ntawm tus me tub lub plab, thiab muab ib qho coj mus rhaub kiag rau hauv ib lub hwj. Tib pliag npau npau, Lauj Pov thiaj li muab tsaws kiag coj los hliv kiag tau ib ntim. Thaum Lauj Pov hliv tau ntim tshuaj ntawd, Lauj Pov tos zog ib pliag kom nws txias zog thiaj li tau muab kiag rau tus me tub uas ntawd haus. Lub sij hawm thaum Lauj Pov muab cov tshuaj coj rau tus me tub haus thiab qhwv nws lub plab ntawd tsis ntev li kaum tawm nas this tej ntawd xwb, ua li cas tus me tub ntawd txawm rua tau qhov muag thiab nws txawm tham tau lus rau nws niam thiab nws txiv lawm hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, tam sim no kuv tshaib tshaib plab li kuv xav noj mov. Yog li ntawd thaum no tus niam thiab tus txiv pom tau hais tias nkawd tus me tub qhib tau qhov muag thiab hais tau lus li ntawd, ntxim li yuav tsis mob nws lub plab lawm, nkawd thiaj zoo siab kawg nkaus li. Thaum ntawd tus niam thiaj li mus hais tsuag tsuag tau ib tais mov coj los daus rau tus me tub noj. Tus me tub ntawd nws kuj maj mam noj maj mam noj. Thaum nws noj tas tais mov ntawd, kuj ua rau tus me tub ntawd nws rov qab muaj zog thiab nws rov qab cus lawm. Thaum ntawd tus leej txiv mam li noog rau tus me tub hais tias, Me tub, koj puas mob taub hau thiab koj puas mob plab lawm? Thaum no tus me tub ntawd nws thiaj li tau hais rau nws txiv tias, Txiv, kuv tsis mob lawm tab sis mas zoo li kuv nkees nkees xwb. Qhov tus me tub no nkees nkees twb vim yog hais tias nws raug cov dab ntxaug no muab nqus roj nqus ntshav ntau heev lawm, thiaj li ua rau nws mob taub hau thiab mob plab li ntawd. Yog li ntawd thaum zoo rov qab los los vim tias nws xiam roj xiam ntshav ntau heev lawm, nws thiaj li tseem tsis tau muaj zog kam tiag, nws thiaj li tseem nkees nkees li ntawd. Thaum no Lauj Pov thiaj tau hais rau tus txiv tsev ntawd hais tias, Tam sim no tsis ntshai lawm, neb tus me tub yeej yuav tsum zoo rov qab los lawm, tiam sis vim yog hais tias nws tau raug cov dab no muab nqus roj nqus ntshav ntau heev lawm, ua rau nws lub cev tsis muaj zog lawm xwb. Kav tsij rau siab nrhiav mov rau nws noj thiab txhob pub nws mus ua tej yam dab tsi hnyav. Plaub tsib hnub tom ntej no xwb tej zaum nws yuav rov qab muaj zog li qub lawm. Thaum no lub sij hawm no tus txiv tsev thiab tus niam tsev no nkawd kuj zoo siab kawg nkaus li, nkawd thiaj tau ua Lauj Pov tsaug thiab nkawd thiaj tau hais rau Lauj Pov hais tias Lauj Pov yuav yuav dab tsi thiab yuav yuav nyiaj ntau npaum li cas. Thaum no Lauj Pov thiaj li tau hais rau nkawd hais tias Lauj Pov tsis yuav, Lauj Pov yog ib tug neeg dhau kev xwb, thiab qhov Lauj Pov tuaj no Lauj Pov yeej txhob txwm tuaj saib seb niam txiv pej xeem leej twg ntsib teeb meem ntsib kev kub ntxhov dab tsi los Lauj Pov yuav tuaj pab sawv daws xwb. Hais txog nyiaj txiag xwb Lauj Pov tsis yuav, tsuas yog tias kho tau sawv daws kom nyob luag ntxhwb luag ntxhi, muaj dag muaj zog khov khwb kho xwb ces yog qhov zoo tshaj plaws lawm. Thaum no ua rau tus niam tsev thiab tus txiv tsev no nkawd zoo siab tiag tiag li, thiab ua rau cov neeg zej zog no los lawv kuj zoo siab kawg nkaus hais tias hnub no muaj ib tug neeg uas tuaj pab tau lawv lub zej lub zos no. Yog li ntawd tus niam tsev thiab tus txiv tsev no thiaj tau hais rau Lauj Pov hais tias yog hais tias koj tsis yuav dab tsi tiag tiag li no ces cia tag kis sawv ntxov wb mam li npaj ib pluag mov coj los ua tsaug rau koj xwb. Thaum ntawd Lauj Pov thiaj li tau nrog tus thawj tswv zos nkawd rov qab los rau pem tus thawj tswv zos lub tsev. Lauj Pov thiaj li los pw rau pem tus thawj tswv zos lub tsev lawm. Thaum nkawd los txog pem tus thawj tswv zos lub tsev, Lauj Pov thiaj li los hais yau yau rau tus thawj tswv zos hais tias hauv nej lub zos no nws muaj cov dab ntxaug no, yog li ntawd nej lub zos thiaj li ntsib teeb meem ua ntu zus los li no. Cov dab ntxaug no lawv yeej tseem tsis tau tuag tas, thiab qhov kuv pab tau no tsis yog tias pab tau yuav dim kiag yuav tsis muaj mob muaj nkeeg ntxiv lawm, vim tias cov dab ntxaug no lawv tsis tau tuag, lawv tseem nyob, kuv tsuas yog pab tau zaum no xwb. Yog hais tias cov dab ntxaug no tsis tuag ces nej lub zos no ntshe yeej yuav ntsib teeb meem li no txuas ntxiv tom ntej li thiab. Thaum no tus thawj tswv zos thiaj li tau hais rau Lauj Pov hais tias yog li ntawd yuav ua li cas thiaj li tau. Thaum no Lauj Pov thiaj li tau hais rau tus thawj tswv zos hais tias ua li nej ho puas pom tej qhov chaw ntxim li yog cov dab ntxaug no nyob. Tus thawj tswv zos thiaj li tias cov dab ntxaug no mas peb pom ib qhov chaw ntxim li yuav yog, vim tias qhov chaw ntawd nyob rau puag tim lub qab tsuas uas nyob rau tim peb txoj kev mus teb. Yog li ntawd ntawm lub qab tsuas ntawd mas yeej du lug thiab muaj qhov nas ua pleb liab vog. Thaum ntawd Lauj Pov thiaj li hais tias yog li ntawd tej zaum yuav tsum yog qhov ko lawm. Tus thawj tswv zos thiaj li tau hais rau Lauj Pov tias yog li ntawd me tub, koj puas yuav muaj ib lub tswv yim li cas pab tau peb kom dim ntawm qhov teeb meem no? Thaum no Lauj Pov thiaj li hais rau tus thawj tswv zos hais tias txhob txhawj, yog tias nej twb paub nws qhov chaw nyob lawm, kuv muaj tswv yim yuav pab tau nej. Yog li ntawd hmo ntawd nkawd thiaj li tau pw tag kis sawv ntxov. Tus txiv tsev nrad thiaj li tau ntes tau ob tug qaib coj los tua thiaj hu Lauj Pov mus noj thiab ua tsaug rau Lauj Pov, thiab nkawd zoo siab kawg nkaus li qhov Lauj Pov pab tau nkawd tus me tub lawm. Thaum lub sij hawm Lauj Pov mus nrog lawv noj mov noj tshais nrad tag rov qab los rau pem tus thawj tswv zos lub tsev, Lauj Pov thiaj hais rau tus thawj tswv zos hais tias thawj tswv zos, yog li ntawd koj puas kam coj kuv mus saib qhov chaw uas nag hmo koj hais ntawd, los yog hais tias koj kom ib tug hluas coj kuv mus saib qhov chaw ntawd? Thaum no tus thawj tswv zos thiaj li hais rau Lauj Pov tias tsis ua li cas, cia kuv mam li yog tus coj koj mus saib kiag ntag. Yog li ntawd tus thawj tswv zos thiaj li coj Lauj Pov nkawd mus txog rau tim qhov chaw tim lub qab pob zeb uas tus thawj tswv zos hais rau Lauj Pov ntawd. Mus saib no muaj tiag li tus thawj tswv zos hais tiag, pom ua qhov mas dub vog rau ub rau no ho pleb liab vog rau ub rau no. Lauj Pov thiaj li mus saib tsuag tsuag ib cheeb tsam ib ncig ntawd, muaj qhov kwv yees li ntawm 10 tawm mus rau 20 lub ntawd, Lauj Pov thiaj li nrhiav tau txhua txhua lub qhov ntawd tag nrho lawm. Lauj Pov thiaj li thim twj ywm rov qab los thiab ntxhi rau tus thawj tswv zos tias kom rov qab los tsev. Thaum no nkawd rov qab los tsev lawm, Lauj Pov thiaj li hais rau tus thawj tswv zos hais tias, yog zoo li no xwb ces tsis txhawj, Lauj Pov mam li pab lawv kom tau. Thaum ntawd Lauj Pov thiaj li tau hais rau tus thawj tswv zos hais tias xav tau ib rab hlau thiab ib rab toom txhob nrog rau ib lub kawm. Tus thawj tswv zos thiaj li npaj tau rau Lauj Pov, Lauj Pov thiaj li tawm mus rau puag tim ntug zos lawm thiab. Thaum no qhov uas Lauj Pov xav tau hlau tau toom txhob thiab tau kawm ntawd vim yog hais tias Lauj Pov yuav mus khawb ib co tshuaj. Cov tshuaj ntawd yuav yog ib co tshuaj uas coj los yuav khawb tau los, ces yuav muab coj los tsoo coj los rhaub ua kua ces yuav nqa coj mus ywg rau cov qhov nas ntawd ntag. Thaum no Lauj Pov thiaj li tau mus khawb cov tshuaj ntawd li ib tav su, tau kiag li ib kawg los. Lauj Pov coj los txog, Lauj Pov thiaj li los hais rau tus thawj tswv zos hais tias kom npaj ib lub lauj kaub kom loj rau Lauj Pov. Thaum ntawd tus thawj tswv zos thiaj li npaj tau ib lub lauj kaub loj thiab npaj tau dej tib si rau Lauj Pov thiaj li muab cov tshuaj coj los tsoo tsoo coj los rhaub kiag ua nws npau doog dam npau li ib chim tej ntawd xa cov kua mas liab ploog. Thaum no Lauj Pov thiaj li tau hais tus thawj tswv zos hais tias kom pab txib ob tug hluas mus txiav li ob peb lub raj xyoob, cov raj xyoob uas loj loj uas kwv kwv dej ntawd coj los rau Lauj Pov, Lauj Pov yuav ntim cov dej ntawd. Tus thawj tswv zos thiaj li txib kiag ob tug neeg nyob hauv zos ntawd mus txiav tsuag tsuag tau peb lub raj xyoob ntev li ib dag thiab luaj nkaus plab hlaub coj los rau Lauj Pov. Pov thiaj muab cov ntawd, cov tshuaj ntawd hliv kiag puv kiag peb lub raj xyoob ntawd. Lauj Pov thiaj li hais rau ob tug hluas ntawd hais tias kom nkawd pab Lauj Pov kwv ob lub raj xyoob ho Lauj Pov kwv ib lub, es lawv yuav mus rau puag tim ub. Tab sis mas Lauj Pov tau hais rau ob tug hluas hais tias txwv tsis pub nkawd tham lus hlo li, nrog Lauj Pov mus, Lauj Pov hais li cas ces ua li ntawd xwb. Thaum no ob tug hluas ntawd thiaj li tau nrog Lauj Pov mus thiab kwv raj xyoob ntawd mus rau puag tim lub qab pob zeb uas cov nas dab ntxaug nyob ntawd. Mus txog tid tshuav li peb dag deb ntawd, Lauj Pov thiaj li hais kom ob tug hluas ntawd nres qhov ntawd. Yog li ntawd Lauj Pov thiaj li nqa kiag tau ib lub raj uas Lauj Pov kwv tuaj ntawd coj mus hliv tsuag tsuag thoob plaws rau cov qhov ntawd tag nrho. Lauj Pov rov qab thim loo los nqa kiag ib lub ntawm ib tug hluas ntawd coj mus hliv tsuag tsuag rau tag nrho thiab. Rov qab nqa kiag ib lub uas tseem seem ntawd coj mus hliv tsuag tsuag rau cov qhov ntawd thoob plaws tag nrho thiab. Ces Lauj Pov thiaj li dam nplooj tsuag tsuag coj los ntsaws cov qhov ntawd tag nrho tsis seem ib lub kiag. Thaum no Lauj Pov thiaj li hais rau ob tug hluas kom rov qab los lawm tim tsev thiab tsis txhob tham ib lo lus kiag. Yog li ntawd lawv rov qab los txog rau tim tsev, Lauj Pov thiaj rov qab los txog rau tus thawj tswv zos. Lauj Pov thiaj los hais rau tus thawj tswv zos hais tias, thawj tswv zos, zaum no ces yuav tsis ntshai lawm thiab tej zaum nej lub zos no yuav tsis muaj teeb meem dab tsi lawm. Tag kis sawv ntxov xwb ces koj mus saib tim cov qhov uas dub vog tim lub qab pob zeb ntawd, ces koj yeej yuav tsum paub hais tias zoo li cas lawm. Yog li ntawd hmo ntawd Lauj Pov thiaj rov qab los pw ib hmo hauv tus thawj tswv zos lub tsev. Tag kis sawv ntxov kiag xwb tus thawj tswv zos ntawd kuj tau hais rau Lauj Pov hais tias kom Lauj Pov thiab tus thawj tswv zos nkawd ob leeg rov qab mus rau tim lub qab pob zeb, txhawm rau qhov mus saib seb zoo li cas lawm. Thaum no Lauj Pov thiab tus thawj tswv zos nkawd thiaj li rau siab ntso tuaj mus rau tim lub qab pob zeb dua. Nkawd thiaj li tuaj mus txog ntua, Lauj Pov tau muab cov nplooj uas Lauj Pov ntsaws ntawd tshem kiag xwb, pom cov me nyuam nas me me luaj li ntiv tes ntiv taw, taub ntswg ntev ntev thiab taub ntswg liab liab, ces tuag ua pawg ua lug rau ntawm tej ncauj qho ntawd xwb. Thaum no thawj tswv zos thiab Lauj Pov nkawd thiaj li paub tias cov nas no tuag tag lawm. Lauj Pov thiaj li hais rau thawj tswv zos tias txij no mus nej lub zos yuav tsis ntsib cov teeb meem zoo li no ntxiv lawm. Thaum no thawj tswv zos los kuj zoo siab kawg nkaus li thiab, Yog li ntawd los txog hauv zos, thawj tswv zos thiaj li tau ua ib tug, thiaj li tau los tua ib tug npua ua ib tsum mov, ua kev zoo siab rau Lauj Pov thiab thiaj li hu cov niam txiv pej xeem sawv daws tuaj. Ces thiaj li qhia rau lawv sawv daws tias Lauj Pov pab tau lawv lub zos dim ntawm txoj kev phom sij lawm. Yog li ntawd lawv sawv daws kuj zoo siab thiab ua Lauj Pov tsaug kawg nkaus. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd hnub ntawd lawv thiaj li noj noj haus haus ib hnub los rau yav tsaus ntuj lawm, ces Lauj Pov los kuj mus tsis tau lawm vim tias tsaus ntuj lawm. Hmo ntawd Lauj Pov thiaj li rov qab tau pw ib hmo hauv tus thawj tswv zos lub tsev. Hmo ntawd yog hmo thib peb uas Lauj Pov los so rau lub zos ntawd lawm. Lauj Pov thiaj li pw hmo ntawd ib hmo, tag kis sawv ntxov xwb Lauj Pov thiaj tau hais rau tus thawj tswv zos hais tias, kuv los twb los so hauv nej zos no ntev lawm thiab kuv twb los daws tau me ntsis teeb meem hauv nej zos no lawm ces kuv los hauj lwm tseem tshuav ntau thiab. Tej zaum ntshe hnub no kuv yuav tau taug kev mus lawm yav tom ntej lawm, es nej mam li nyob thiab ua dab tsi los ua tib zoo saib. Thaum no tus thawj tswv zos lawv kuj cheem cheem kawg nkaus tiam sis Lauj Pov tsis kam nyob lawm. Yog li ntawd thawj tswv zos thiaj li hais rau thawj tswv zos tus me ntxhais tua tau ib tug qaib coj los ntim su rau Lauj Pov. Yog li ntawd Lauj Pov thiaj li tau taug kev mus lawm. Lauj Pov thiaj li tau mus ntxiv, mus hla hav zoov hav tsuag, hla pob zeb pob tsuas, ib lub roob mus dhau ib lub roob, ib lub hav mus dhau ib lub hav, mus rau yav tom ntej. Yog li ntawd Lauj Pov thiaj li tau mus mus ib hnub tsaus ntuj nkaus, mus tshwm rau ib tug niam dej uas loj kawg nkaus li. Yog hais tias cia li yuav hla li ntawd mus xwb mas ntshe yuav hla tsis tau. Thaum ntawd Lauj Pov thiaj li tau los so rau ntawm ntug dej ntawd thiab pw ib hmo ntawd. Tag kis sawv ntxov Lauj Pov thiaj mam li txiav xyoob coj los ua phuaj. Thaum no Lauj Pov yuav tsis hla tus dej rau tid lawm tiam sis Lauj Pov yuav caij phuaj raws tus dej ntawd nqis hav rau puag nram ub, qhov twg zoo hla mam li hla. Lauj Pov thiaj li ua tsuag tsuag tau lub phuaj, Lauj Pov thiaj li nce rau saum lub phuaj lawm. Lauj Pov thiaj li tau caij phuaj nqis hav li ntawd mus tau ib hnub tsaus ntuj. Yog li ntawd thaum tsaus ntuj ntawd Lauj Pov thiaj li tau mus nqis rau sab ntug dej sab tid lawm. Lauj Pov thiaj tau mus pw tid ib hmo thiab. Hnub ntawd los rau, pw hmo ntawd los rau hnub tom qab ntawd Lauj Pov thiaj mam li taug kev txuas ntxiv mus. Yog li ntawd, txoj dab neeg Lauj Pov ntu ob kuv thov muab tham los tso tseg txij no xwb. Yog li ntawd, peb mam li npaj siab los mus mloog uas yog ntu peb yuav tham sai sai rau tom ntej no. Es thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ho pab nias like nias subscribe thiab tiv tam rau kuv thiab. Thaum kawg no tsuas thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.